RES DJ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma nyo Sutan Mudo? Ambo, Sutan. Sambah ambo tibokan ka Sutan Mudo. Sampaikan. Adopun sambah nan ka didatangkan kabake Sutan Mudo, dicaliak suo jo kida, dipandang ilia jo mudiak, alah salamaik saumpamo. Dek sigap si Rajo Jana, dan capek kaki ringan tangan, capek kaki indak manaruah, ringan tangan indak mamacah. Jikok dipandang dalam barisan, lah cukuik raso nan ka tangah. Lah patuik alek dibaok makan, ma Sutan Mudo. Lah sampai, Sutan, eh? Umpamo alah, Sutan Mudo. Sungguahpun lah sampai kato Sutan tadi, itulah kato sabananyo. Mamaek lain dalam barih, bakato lain di nan bana. Batingkah lain dalam adat di pusako. Tapi samantang pun baitu, Sutan, basuo juo dipituah Sutan juo, supayo nan dapek pipih nan salayang, supayo nan dapek buliah nan sagolong. Kato Sutan, nak kami payuahkan talabiah dahulu, manunggu Sutan sakatiko. Manunggu ambo, Sutan Mudo. Baa nyo, Sutan, eh? Ambo, Sutan. Kapado Sutan lah sambah ambo tibokan. Sungguahpun Sutan surang nan tasabuik di namo, nan taimbau di gala, wujuik mukasuik ka kito nan basamo. Salam jo sambah ka niniak mamak nan gadang basa batuah, nan bapucuak sabana bulek, nan baurek sabana tunggang. Sandi andiko dalam kampuang, tampuak jo tangkai dalam nagari. Salam jo sambah ka imam katik, bilang maulana jo tuanku. Urang nan tahu halal jo haram, paham bana sah jo batal, suluah bendang dalam nagari. Salam sambah ka hulubalang, ampang limo jo manti pagawai adat. Pagaran-pagaran kokoh, urang nan tahu di dahan nan ka maimpok, urang nan tahu jo rantiang nan ka mancucuak. Salam tacurah ka nan mudo, nan capek kaki ringan tangan, capek kaki indak manaruah, capek tangan indak mamacah. Sambah lalu ka bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak di dalam kampuang, hiasan dalam nagari. Indak bainggo jo babateh, nan duduak sahamparan selo, nan tahapa di ateh lantai, nan tasungkuik di bawah atok, nan balirik di salingka dindiang. Ketek indak disabuik namo, gadang indak dibilang gala, dalam salam kasadonyo. Baa nyo, Sutan, supayo tembak nak baalamat, tumpuan kato nan ka Sutan juo. Tibo bisiak ka bakeh diri ambo tadi dari silang nan bapangka, karajo nan bapokok, tantang juadah nan ka tangah di adapan kito nan basamo. Nan balirik, nan tasusun di ruang tangah, nan balirik di ruang tapi, dari pangka sampai ka ujuang. Manuruik kato si Rajo Canang, ibaraik basungkek rasolah panuah, ibaraik babilang rasolah cukuik. Tapi samantang pun baitu, kalau ado lirik nan talabiah, kalau ado kurang nan ka ditukuak, kalau ado sentiang nan ka dibilai, kurang lai ka ditukuak, sentang lai nan ka dibilai. Kalaluan bana nan daripado itu. Aia taladuang di galeh mintak diminum. Nasi talatak di piriang mintak dimakan. Panitahan Sutan Joko. Itulah kato nan sabananyo. Tapi sungguah baitu, Sutan, dek kami lai duduak tuan tuo, nak ambo parundiangan panitahan Sutan Joko. Pacah. Mananti Sutan sakatiko. Sapaik mananti, Bos. Ma Sutan Sati. Iyo, Sutan Dewa. Sambah tibo kabake Sutan Sati. Imbauan alah kalampauan, bisiakan alah kadangaran. Maklum di Sutan tantang itu. Lah sampai Sutan Kayo tu? Iyo, bana. Baa bana nan manjadi pasambahan Sutan tadi tantang juadah mintak tanah, nasi di piriang mintak dimakan, aia di dalam galah mintak diminum, hidangan mintak ditarimo, sabana sajo jo ilmu Sutan. Kan baitu bana kato Sutan? Iyo, bana. Lah sapakaik ujuang jo pangka, bana sarato di dalamnyo. Sambah kumbali ka Sutan. Dipulangkan kato ka Sutan Cakek. Rancak bana, Sutan. Ma nyo Sutan Mudo? Ambo, Sutan. Agak talalai panitahan Sutan Kayo. Dalam nan biaso. Sapanjang panitahan Sutan cako, tantangan juadah nan ka tangah, alah kami paiyo jo nan tuo sarato jo nan mudo. Tantangan jamba nan ko, ibaraik bungo lah manjadi putiak, putiak lah manjadi buah. Buah masak lah ranum pulo, tinggi raso ka dijuluak. Randah raso ka dijangkau, kini lah guguak dari tangkuak. Lah izin dari nan punyo, jo alhamdulillah kami tarimo. Sakian sambah ambo pulangkan kabake Sutan Mudo. Lah sampai Sutan Kayo? Alah, Sutan. Mandanga panitahan Sutan tadi, sanang raso dalam hati, sajuak dalam kiro-kiro. Nan marusuah, nan marisau di bakeh diri nangko tadi, kandak ko ndak ka buliah, pintak indak ka balaku. Tapi kini kandak lai buliah, pintak lai balaku. Basyukur bana kami tantang itu. Dek tadi kato datang dari pangka, Sutan, dipulangkan ka pangkanyo dulu. Rancak pulangkan. Ma nyo Sutan Maraja? Iyo, ambo. Ka Sutan lah sambah ambo pulangkan. Dek lamo kato lalai ko, agak talalai kato Sutan bajawek. Apo nan jadi buah parundingan kito tadi tantang juadah nan ka tangah, nan ditatiang si Rajo Janang, nan capek kaki ringan tangan. Kalaluan mana nan daripado itu, aia taladuang di galeh mintak diminum, nasi talatak di piriang mintak dimakan, paragiahan mintak ditarimo, tarimo kito nan basamo. Kan baitu tadi? Iyo. Kato Sutan alah kami paiyo patidokan dari nan tuo sampai nan mudo untuak mancari kato nan sasuai. Kini lah dapek kato nan sasuai, lah sasuai dari ujuang sampai ka pangka, dari tangah sampai ka tapi, langkok tuo jo nan mudo untuak manarimo hidangan nangko. Untuak manarimo hidangan nangko. Tapi samantang pun baitu, Sutan, dek Sutan lai duduak di pangka, takiaklah dulu di pangka, nak kami sisiah dari siko. Iyo, Sutan. Kekek bairing di ateh dahan, tabang malayok ka panggalan. Ambiaklah pinggan, basuahlah tangan, buliah nak sanang hati di panggalan. Yo, bismillah, kato urang. Bismillahirrahmanirrahim. Yo. Supayo jan siang baabih ari, malam baabih minyak, dek karano nan di ama lah pacah, nan di makasuik lah sampai, ado duo tigo nan ka disampaikan kabake mamak. Lah bisa disampaikan? Sampaikan. Kato partamo, sapanjang nan kito perbincangkan tadi, kito sandakan ka nan gadang. Kito santunkan ka nan tinggi, mintak rido kito ka nan satu. Kato kaduo, dek kami nan sabondong tibo tadi, dek bijaksanonyo, silang nan bapangka, karajo nan bapokok lah dibantangan lapiak. Duduak kami lah diagiah aia, lapa kami lah diagiah nasi. Tahidang di kito nan basamo lah kito nikmati. Basyukur kito kapado Allah tantang itu, mintak tarimo kasih kami kapado silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Kato katigo, kami tamu nan sarombongan datang, mintak mohon maaf kapado silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Kalau ado cacek binasonyo, atas kadatangan diri kami di ateh rumah nangko. Kamudian, nan kaampek, Mamak, dek karano nan di ama lah pacah, nan di mukasuik lah sampai, iyo, siriah nan pulang ka gagangnyo, pinang nan pulang ka tampuaknyo. Sakian sambah kapado Mamak. Sampai, Ustaz. Baik. Dengan sudahnyo kito tadi dari Sipatu, kami pertama sekali mengucapkan terima kasih atas kedatangan Sipatu itu. Lah tabungkang lapiak di dalam, tabungkang pintu di dalam lapiak, lah masuak ka sini sadonyo. Dan lah sudah pulo kito makan basamo-samo. Bagi keluarga itu, yang dituju lah sampai, yang di ama lah pacah. Namun, samantaro baitu, dari kami sapangka, mungkin ado satu apo yo. Partamo, duduak indak pado tampeknyo. Dan tadi namo lah indak disampaikan sasuai dengan namonyo. Sudah tu yang kaduo, mungkin tantang hidangan ko. Hidangan ko tadi kecek. Kalau di nasi kito ndak manganyangkan, kalau di lado ndak padeh, kalau di aia ndak manyajuakkan, tantang itu kami mohon maaf. Lah sampai, Pak. Tentang kato nan Mamak katokan tadi, rasonyo indak paralu kami sasaikan. Aia lah tibo di nan sajuak, nasi lah tibo di nan kanyang, jangankan ampek nan ka tibo, mungkin puji nan ka tibo. Mungkin, Mak, dek karano karajo kito lah salasai, mungkin jo bismillah sajo kito mulai sajo basamo-samo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya, bertepuk tangan.